Bakobwa, ngira ndababwire amazina y'abahungu. Abo bahungu mukaba uzi yuko mukundanye yitwa iryo zina, umenye yuko kuri le 14 atana kimwe azoguha kuri Saint Valentin. Aya. Ukaba ukundanye n'umuhungu witwa Gervais, aho buri moshi gipara bakubone. Simoni, nta na kimwe witeze. Anastazi, futi. Fisto, yo Fisto wewe azokugira ibintu akubwire ko agwaye ari mu bitaro, ni ngorane. Dieudonné, nta esha n'imbombo. Christophe wazovuga ko atari hari. Bosco, Patrick, ayo mazina ndiko nababwira, atasiyo bakobwa, nta kintu na kimwe muzigera muronka. Prince agomba kubwira ibintu akubesha, nta na kimwe uzoronka. Jean Marie Vianney, Breze, abo bose n'abantu b'amanyanga gusa, we wumve ko watubiye. Yves, nta kintu na kimwe uzigera ufata. Steve, nta kumusohokana, ni uzomusohokana. Landry, yo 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 yo, ateze umucoro wewe. Claude, aho iwiwe ntiwizere n'ikintu na kimwe. Mathias, Useni hamwe na Isa, abo bose umenye yuko waratuvye iyo tumuzi wanje. Thierry, nta kintu na kimwe azoguha. Zabroni, Mahembe, Diege, Gino Weri, abo bose n'abantu uzi ko mw'aya mazina nasomye hari umuntu mumukundanye, kuri Saint Valentin buri moshi gihara, nta kintu na kimwe uzobona. Akira wiha amahoro, niwe wacaguye nabi. Ahubwo rero nimba uri umunyabwenge uzoca undondera ntume ndakwisohokana, kubera ko jewe kubera je mfise vyinshi kubarusha, muzoce mundondera joho nzogenda ndaguhongoye n'amenyo. Dore uko binda none kundabukwe bagabo, none se wacaguye nabi.